Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب N chɛ ka ti nyɛvili paagi yuuni puuni gol shɛli din nyɛ goli gahindili goli timsili, ka ti zaandi kpe ka zaŋdi paɣibu n-ti Naa ni ti tamlan Naa Duuma so ŋun niŋ lala zaŋ ti ti ŋɔ. Ti paɣiri Naa ni ti tamlan Naa ni o ni ti ti pin shɛli maa. N Duuma Naawuni pahimi ti o paɣibu, ka ti zaandi kpe ka suhiri adua. N-tiri ti Musulinima diligu zaaha naŋgban yiŋga. Binshɛɣu din gbaagi ti banima, ti yab dabba, ti yab paɣanima ni Musulin kam zaaha naŋgban yiŋga ban chaŋ Kiyama Naawuni zom ba nambɔɣu. Di baa bahindi ti ʒii ŋɔ lana ŋuni n-nyɛ ti yaba ti ba. Yɔriba limam ni ti paɣi paɣ ʒiɛɣu nti tabili ti ba ti yaba alahiʒi mahim kumbɔŋɔ, alahiʒi mahim chaŋli nti pahi ti zaɣ yino kam banim zuɣu. Binshɛɣu din gbaagi nakɔhigu zaaha naŋgban yiŋga nti tabili limamanim yinsi zaa naŋgban yiŋga nti tabili ti zaɣ yino kam zuliya dundoli naŋgban yiŋga, ka labirina ti nyaaŋa nti suhiri adua n-tiri ti ni zaŋdi dikpin shɛŋa niŋdi anfaani saha shɛlikam ŋɔ. Di ŋmanila kadama mahim shɛli ti ni ʒiya maa, bɛ mahim maa lɛbila tihi ka bɛ sa n-ti ti n-ti Naawuni m-bala. Dini n-nyɛ m ba teela, m ba Mahmud Ziro, m ba Alhassan, m ba Alhassan driver, n-ti gbaagi ti ba ti yama Alhaji Kurchire. N ti kana ti tabili ti fam ŋɔ zaaha ti to ti ba ti yidana Alhaji COP ni m paɣa sana. N kana ti kpe pihi kaɣa yiŋ dundɔŋ ni ti ya paɣa ti piriba ti ma ti karinzɔŋ kpɛma ŋuni n-nyɛ aʒi pihi kaɣa. Saha lala ti sa kɔŋ ti tizɔro m ba teela bihi maa puuni yino ŋuni n-nyɛ Alahichi Zubairu zɔhi maa ti sa kɔŋ o, o sa saɣi ti Duuma Naawuni boligu ka labi ti Duuma Naawuni na ti tam lan naa sani. O sa nyɛla ŋun yi dabisa shɛŋa puuni din nyɛ nambozobo dabisa puuni, ka nyɛ ŋun yi dabisi shɛli din nyɛ haske dabisili puuni, di ni nyɛ Alariba sɔhi maa. Naa na ti tam lan naa deem o saali. ka zaŋ o mim o rahima yili maa ni. Di bahi baandi dabisa maa pun nyɛla rahima dabisa. Ti zaɣ yino kam kpiimba Naawuni chɛ ka bɛ mim rahima maa puuni. Bɛ ban be muɣisigu di puuni, n Duuma Naawuni yihim ba. Bɛ ban be rahima puuni, Naawuni pahim ba rahima. N tɛha baɣiya ti suh adua ti ti kpiimba ŋɔ naagi, ti yɛn suhimi ti ti daalifanim ban na be bɛ nyɛviya ni, ni ban daŋ kiyaama. N Duuma Naa, ban na be bɛ nyɛviya ni maa, Naawuni chɛ ka ti biɛli ba chaŋ katiŋa. N Duuma Naa, chɛ ka ti biɛli ba chaŋ katiŋa. N Duuma Naa, chɛ ka bɛ kul be duri maa ka bɛ daa dɔɣi ka di be ti zuɣu. Ti suhiri a dɔɣi tiri ti tiŋgbani zuɣulana jilimalana Nana Akufo-Addo o mini o Vice President ŋuni n-nyɛ Alhaji Mahmudu Dakta Mahmudu Bawumia. Naawuni zaŋmi tiŋgbani maa nin viɛla kpaba. Naawuni chɛ ka bɛ gbibi tiŋgbani maa ni aadalichi. Naawuni sɔŋmi ba bɔba ni yaɣa shɛŋa anfaani ni yɛn yina ka bɛ nya li ka di sɔŋ Ghana. Naawuni kpɛhim li bɛ nuhi ni. Bɛ ni maandi sari shɛŋa zaaha Naawuni deemi li zaŋ ti ti mini ba. Naawuni deemi li ti ba ka zaŋ Ghana nin viɛla kpa ba. Binshɛɣu din gbaagi ti regional minister ti regional minister kurili maa nyɛla ŋun mali ʒini ka zaŋ ti ti tizoro regional minister ŋun nyɛ Alhaji Sani ti puhiri suŋ kanna o sani maa dama ti bi tooi kpa napɔŋ na ti puhi o amaa ka o daa dɔɣi lee be ti zuɣu don ti bɔri tiŋgbani maa nin viɛla ka bɔri tiŋgbani maa maasim Ka suhiri naa na ti tamla naa ni Naawuni sɔŋ ma o ʒili maa. Naawuni sɔŋ ma o ka o ʒi, naa mali Tamale, naa mali Ghana, naa mali mi Dagbaŋ, ka labina ti lan suhiri adu'a n-tiri binshɛɣu din gbaagi ti Yaan Naa. Ti Yaan Naa ti suhiri adu'a tiri o ni Duuma Naawuni sɔŋ ma o tiŋgbani maa ʒibu ni binshɛɣu din gbaagi Yaan Naa kpari bɔri zaaha. N Duuma Naawuni sɔŋ ba ʒili. Di baa baandi ti yabi ti yabi Mɛŋlana ni ti yabi Yoona nti tabili bɔba ni yaɣa ni binshɛɣu din gbaagi ti yiŋ ŋɔ tamali ŋɔ ti yabi dakpɛma nti tabili nanim maa zaaha naŋgbanyiŋa saha kam ni ti boli di zaaha. Amaa Naawuni ŋun mi ti nia ni nyɛ shɛli zaŋ kana bɛ sani. Naawuni palimi a dɔɣa maa ti ti mini ba zaaha. Naawuni palimi a dɔɣa ti ti mini ba zaaha. Ti ninkura ban kpalim do duri, ka ti mini ba yi ʒiindi ʒii ŋɔ, ka ninkurilim ni dɔbiti zaŋ ba sɔŋ duu. Naawuni tim ba alaafee. Naawuni chɛ ka bɛ be duu maa ka wumda. Naawuni niŋ ma alibarika niŋ ti daafa mi n Duuma Naawuni pahim o basiira. Naawuni pahim o hikima. Naawuni pahim o fasaaha. Naawuni di chɛ ka o yɛli ziŋ. Naawuni di chɛ ka o yɛli kpe so ninsal tali ni. Naawuni chɛ ka o yɛli o ni kul karim, o ni ku karim shɛli, Naawuni chɛ ka o zaŋ li yina n-ti a. Ti ni zali adu'a maa lala ka zaŋ ʒii maa n-zaŋ galisi ti ti daalifa Duuma Naawuni niŋm o katari. Naawuni mali sokam yɛla. Ŋunkam be bɔba ni yaɣa ka suhiri ʒii ŋɔ daanfaani, alibarika shɛli, Kur'an shɛli din be ʒii ŋɔ puuni, Naawuni zaŋ li mali sokam yɛla. Naawuni zaŋ li ti sokam alaafee. Naawuni zaŋ li ti sokam suhudoo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. صلوا على نبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين Ti paɣiri n Duuma Naawuni, amaa piligu ti na ku yɛn paɣila n Duuma Naawuni, ti yi sal, ti paɣi n Duuma Naawuni, ti yɛn niŋla n Duuma Naawuni, ti yɛn paɣila, ti yɛn niŋla alihamdulilahi paɣibu niŋ tabata ti n Duuma Naawuni. Ti niŋ li pia n-zaŋ Rabbil Aalamiina pahi ka di niŋ pin yini. Bismillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. To, paɣaba ni tabbata ni Duuma Naawuni ni so ŋun chɛ ka ti nyɛvili lan paai saha ŋɔ, ka ti lan ʒe nti lan teei taba Naawuni yɛtɔɣa. Yɛlimaŋli, n dalifa maa maa zaa ka suhu ti deei ti yab ti yab dɔbba mini ti yab paɣaba zaa. Dama Naawuni o zaŋ bɛ zaa nambɔɣu ka niŋ ti katari. To ti yɛlimaŋli ti nyɛla ban paɣiri n Duuma Naawuni paɣibu shɛli din ka ŋmali, paɣibu shɛli din nyɛ din galisi n-zaŋ ti n Duuma Naawuni. Naawuni so ŋun nyɛ Rahima Naa, Naawuni so ŋun nyɛ Nambɔzɔri Naa, ŋun chɛ ka ti nyɛvili paai lala saha ŋɔ, ti pam beni bi chaŋ Chiyaama. Naawuni zom ba nambɔɣu. Ka o chaɣ ti nyɛvili paai lala saha ŋɔ maa, di simsi ni ti paɣir o pampam ka suhir o ni o chaɣ ti nyɛvili maa din kpa din na beni bilifu ŋɔ maa ka di zaŋ niŋ anfaani zaŋ ti ti. Zomduma Naawuni, o niŋmi ti katari. Naawuni zom ti nambɔɣu ka chɛ ti ti kpaŋsi. N tɛha suhu ni ti yɛtɔɣa maa kul nyɛla adu'a Zuŋɔ adu'a maa n-kuli nyɛli ka ti yɛn deei, ti yɛn yɛli, ti yɛn teela nolori maa yɛltɔɣa biɛla. Ti ni kpe goli shɛli ni ŋɔ maa di daanfaani ni nyɛ shɛli. Ti mi tam kam zaa ti pun suhirila n Duuma Naawuni ni o niŋ ni o chɛ ka nolori goli nyɛ yuuni kam zaŋ ti ti, ka niŋ alibarika niŋ ti di puuni. N-tihi a n suhu ni din ka ti kuli yɛn labi Afa Mulika ni teei biɛla ka ti naan zaŋ ti yɛltɔɣa maa chaŋ. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية وارزقنا الزهادة في دار الفانية آمين. وارفع منازلنا في جنة عالية آمين. يا الله آمين. اللهم رب هذه دعوة الصادقة الحق آمين. وكلمة التقوى أحينا عليها آمين. وأمتنا عليها آمين. وبعثنا عليها آمين. وجعلنا من خيار أهلها آمين. أحياء وأمواتا آمين نعم palli a niŋ ti ka tari ti suhuri biɛɣu kam ti suhuri nduma Naawuni ti ha yuun din garila zaa Yuuni kam ti yi kuli naai ni lɔri maa, ti gbaagi aduwa ŋɔ suhibu hali n-ti n Duuma Naawuni ka o mi shiri pali niya maa zaŋ ti ti. Tɔ! O mi ni gbaai shɛba maa, o bi je ba mi ka gbaai ba maa. Bɛ bela ni'ima, Naawuni maa m-pahim ba ni'ima. Naawuni niŋ ba katari. Piligu ti yɛn, ti yɛn, ti yɛn teei so yɛtɔɣa biɛla ka naan kpe ti yɛtɔɣa maa puuni n-nyɛ ti, ti ni paai saha ŋɔ maa. A yi kana ti yuli ti lahi ŋɔ puuni, lahi shɛli din be nyaaŋa ŋɔ, Aʒiabiriwa ʒiishee n-yi bala. Zuŋɔ ka nimaani bɛ o be chiyaama, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O be chiyaama ka wumdi nyaɣisim. Ʒii maa, ti ni kuli ʒini ŋɔ maa, o yɛn bela nyaɣisim maa puuni hali ka ti ti yiɣisi. Zuɣu yuun ŋuni maa zaa, Naawuni yiko Naawuni ni o nam pumpɔŋ ŋun yɛli shɛm m-bala. A yi tibigi nolɔri goli n-chani ti ʒiini di puuni, Di puuni maa, ni ti kul karimma ka salinla n Duuma Naawuni, ka jɛmla n Duuma Naawuni tum tuun suma, ka o be di zaa ni. Ti ninkura ŋɔ zaa di puuni ka bɛ be. Ka o be di zaa puuni n-kanna ti ʒiina bibihi, o kana ti ʒi bibihi sani hal nti karim Kur'an naai. Nti karim Kur'an naai ka niŋ ka chaɣ ti yooi karim maa o dundɔŋ maa ni ka niriba niŋ anfaani Kur'an maa puuni. Ka o kana ti ʒi ti ni bibihi ŋɔ ni o yaansi n-ʒi ti ni n-niŋdi wula m-baŋdi Naawuni. Zuŋɔ o chaŋ chiyaama. O ʒiishee maa n-doya la. Tiŋgbani maa di di o shɛhira. Tiŋgbani maa di o shɛhira. Ka di zuɣu ka ti ka bɔri kaman ninsal kam zaa ni a zaŋ amaŋ ti a Duuma Naawuni. A zaŋ amaŋ ti a Duuma Naawuni, ŋun gba n-deeri a yɛlli kam zaa ha. Zuŋɔ ti yina ti ʒini yuuna ti mi o ni daa be n-suhiri n Duuma Naawuni maa. Amaa yuuni ŋɔ ni paai ŋɔ n-nyɛ o ba o chaŋ chiyaama. O ni chaŋ chiyaama maa, o di bi ʒiini ka di be ka di kuli ʒi zaɣ zaŋ lala ka bi mi Naawuni ka di chaŋ chiyaama wula ka di yɛn be o? Naawuni naan bɔh o. Amaa o baŋ Naawuni ka chaŋ chiyaama, ka o yɛn chaŋ maa ka di nyaɣisim maa ka di yaɣi, ka o sali Naawuni hal nti chaŋ chiyaama. Bɛ galisiya bɛ ban ʒiini kpe, bɛ ban daa ʒiini, bɛ ban daa ʒiini ka salindi Naawuni maa. N-nyɛ Anti Rukaya, Anti Rukaya, wula ka ti daa booni o maa? Bɛ daa booni o maa Yelwa, Yilwa, bɛ zaaha. Bɛ zaŋla bɛ dunia zaa n-lab ka ti gbaai Naawuni, ka Naawuni zaŋ yo ba sanyoo viɛlli, Naawuni pahim ba sanyoo viɛlli. Ka a naan kana ti naan lan zani n-kana ti naan lan nya a kana ti lihi zuŋɔ daba ayi yɛl shɛŋa din paai ti yɛla maa galisiya tiŋgbani ni yaangi zuɣu yɛla maa di galisiya pam shee ti kuli mi ti gbaai Naawuni ti bi lahi ti gbaai Naawuni yɛla ni paai ti sɔhila sɔhila ŋɔ m ba teela bia ti biɛɣu kam ti suhuri m ba teela daadua o bia Alhaji Zubairu sɔhila ŋɔ ka o sa kpe gbala ni ka o sa kpe gbala ni Naawuni neen li ti o Naawuni neen gbala maa ti o o yɛn kpe gbala ni maa ka nyɛla ni o ni be duu maa bɛ ni ti lihi maa bɛ ni lihi bɛ nyɛ o ka o niŋ ka o lo sujada doya ka o biɛɣu nyɛla tiŋgbani ni ni tim kam zaa nyɛma ni a yi kpɛna o gbubila Kur'aani O kar o karindimi, a yi puhi o bɛ n-gariga. O yɛn karimi hali nti paai zaashee ka zani ka naan gari ka yaa ni bɛ karindi a karindi ka so yɛra to a bi garigi o shee a paai zaashee. Alahichi su bɛ lala ka o niŋ hali ka naan ti yɛn deegi ŋun deegi o sujuudi maa puuni. Soli so o sochɛŋ gbala ni o ni niŋ suhupiɛlli na naan chaŋ ti gba zaa gbaali ti gba zaa gbaali tumda ka o ti ti yɛn chaŋ ka ti chaŋ ni zaɣ viɛlli ka a kana ti yuli ni nolori yi kanna ka yi niŋ suhupiɛlli n-ti nolori maa. Ka tooi tum zaɣ suma, tuun suma di puuni. Yi dariza yaɣiya Naawuni sani. Naawuni ni yɛli shɛli m-bala. Ka a kana ti teegi, ka ti kana ti teei Aʒia Shɛtu dɔku m ba dɔkuri yaayɛri paɣa. Yi bi, yi bi yɛli li, yi ku baŋ li bee ka lala? Hɛn, Aʒia Shɛtu m ba dɔkuri yaayɛri paɣa Aʒia Shɛtu. Ti min o m-bala tiŋ kam. Aʒia Shɛtu daba ayi maa di na bi yuui ka ti mina ka kpibu maa paagi o na. Ti mi o ni laɣim shɛli polo. Shɛli n-nyɛ o ni tibi tinim o yaansi ŋɔ shɛm. Ka di nyɛla Kur'an maa zuɣu ka o tibigi ti maa. Ka kpalim ku yɛra, Naawuni yɛtɔɣa ka o kpalim yɛra. O bi lan deeri dunia yɛtɔɣa. O bahigu maa, o zaŋla wa'azu sɔŋ ti ka chaŋ. Wa'azu maa ka n gba yɛn zaŋ sɔŋ dunia nima. Ti yi bi zaŋ wa'azu maa tum tuma, ti san yoli tɛm biɛɣu ni. Ti yi niŋ amiliya nima, ti yi niŋ amiliya ka bɛ kulisi amiliya na, o ŋmana la ka ti vari tariti niriba la, nti vari zaa ka chɛ tahakuŋ zaŋ zali o la. Tahakuŋ zaŋ zali o maa ka o zaɣisi li. Ka ya ni afa yi niŋ waazu ka yɛli yɛtɔɣa ni di bi viɛla, aʒimaya niŋ waazu ka yɛtɔɣa ni di bi viɛla, afa saawɔr ti yɛli yɛtɔɣa ni di bi viɛla, tiŋ kam ŋuna o naŋgbani ni ku yɛn yina afanim yɛtɔɣa n-yirina. Ka bɛ niŋ amiliya ka pii ŋmana maa ti o na, ka pii ŋmana maa ti so ni zaŋ ti o, ka bɛ na nya o yɛli ŋɔ, M bi yɛli ni n je lala binyɛra, m bi yɛli ni yi lan niŋ lala binyɛra maa. Naawuni jɛli, wula ka yi chaŋ ti vari so ŋmana? Biɛɣu ti san yoli, ŋun kam di ya lala ŋmana, ni a san yoli biɛɣu ni chiyaama. Dama amiliya m-bala, ka bɛ niŋ amiliya ka di n-zaŋ ŋmana maa ti o ni o zaŋ kana ti zaŋ niŋ wula n-zaŋ li duɣira. Ka bɛ zaŋ kana ka naa lan va n-tiri sokam zaa, ka lala mi n-daa nyɛ li. Tɔ maa nyɛ shiriku ni piini shɛm bɔ? Tɔ lala ni maa ka shiriku ni piini shɛm, shiriku ni pili shɛm hal ti kana ti paai zuŋɔ maa, di m-bala maa. Shirikunim maa ni ku mali ti chani maa, Naawuni yihi n-ti di puuni. Di zuɣu ti na n-chaŋ ha ti dahin shɛli ti ti tɔɣ ti ni lan tɔɣisi yili zuŋɔ ka ti tɔɣisi neei di yɛtɔɣa ti ti taba. Di zuɣu a ʒiya daa o daa bi saɣi binshɛɣu din kul chihiri zaa Naawuni ni je shɛli zaa o zaɣisi li. Ka dolila Naawuni ni bɔri shɛli tumda. Lala ka o tuma hal nti yɛn bahi ni o ni ku paai yuŋ, Naawuni ka o salinda, o yɛn salimi hal nti gbihi. Di zuɣu kpibu ŋɔ ni paagi o dali maa ni maa ka o salindi n Duuma Na, eh, bini ŋɔ dali maa ka o salindi, dindali maa ka o salindi n Duuma Naawuni maa yaa. O yaaŋa la domi o ni pun salindi Naawuni la, ka di kpɛri o nyaɣisim shɛm maa. Yaaŋa maa domi ka o salindi Naawuni, ashee ŋun yɛn kpimi ka salindi Naawuni. O salindi Naawuni ŋɔ maa ka yaaŋa maa ŋun, Naawuni zuɣu ashee ŋun yaa biɛɣu kam o ni ku gbaai o yɛtɔɣa ŋun ka o daa gbaai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka o gbaagi ka bia ŋɔ ŋun ti yi o yɛli ka yiɣisi yi ŋun yiɣisi yi ka ti n ti yɛn labina ka di nyɛla o bi lan yiɣisi wa inna ilayhi raji'un o kpimi maa ka o sali Naawuni ti bahi ka na mi ya ni ŋun yɛn kpi ka salim ŋun Naawuni alhamdulillah wumpaɣa zaɣ titali be di puuni Ka o na bi kpi maa, o bi mi ni o ni kpi di saha ma ti zaa suhiri ni a ni chaɣ ti ni lɔri paati ya bee a'id alayna Ramadana a'waman mutataliya. Ni lɔri maa ni kanna maa ka o niŋ suhupiɛlli tuhi di soli maa. Ŋun pun da o yɛn zaŋ binshɛɣu ti ti ka ti lo noli maa. Ashe o ni kpi na maa ka bihi maa bi shɛba ban na yɛn yɛli ni eh, m ma yi darila eh, Bɛ ni ti tiri aʒi Mariam nima ka dan ti ti afa ya kaza, afa ya kaza, o di ŋɔ ti ni dam o yino maa ayi, amaa ŋun pun dan sɔŋ, o pun dan sɔŋ ni chi ŋɔ chi kpalan pia ka o dan sɔŋ ni bi zaŋ tari ni di yɛn tari la di o ku tari shɛli maa din ka di yɛn tari zuɣu n tiɛha o tuuli kpalaŋ dini di kpɛna yili ŋɔ ka o pun dan zaŋ sɔŋ a nyɛ o mi ni kpibu ŋɔ ni paagi o ŋun dina dam sɔŋ ni paagi ka o zaŋ tahina bee o Ka yaa lan ʒini n-wum Naawuni waazu, n-wum Naawuni yɛtɔɣa ka di maan pahi o anfaani. Amaa ka kpibu kana nti kpuɣ o, ka o pun niŋ yɛlli maa zaŋ zali. A nya Naawuni ni tumdi o tuma shɛm m-bɔŋɔ, a daŋdaŋ maa ka o pun daŋ zuŋɔ, o be ni'ima maa puuni, Naawuni pali li ti o, Naawuni pali ni'ima maa ti o. Ka a naan kana ti naan lan nya ŋunkam zaa zaŋ omaŋ ti Naawuni, o vuhiya, naan chaŋ ti kpalim di puuni. Ban mi na be katinsi la, Naawuni chaɣ bɛ gba chaŋ ti gbaai Naawuni. A kana ti yuli ti ma, Afa Ndanda Ma o ba kpɛm paɣa man tamla ma maa yuli ŋun na ku kpi daba ayi ŋɔ maa o yuli maa Masafura Mahalana Masafura Mahalana o ni yɛn kpi maa shee a nyɛ o ni sali Naawuni shɛm ni biɛɣu kam o salila Naawuni biɛɣu kam laa ka o gbaai Naawuni sali maa hali ti ku doya maa ka sali lan Duuma Naawuni laa ka o sali Naawuni hali ka yɛri ba ka yɛri ba chiyaama ka yɛri ba chiyaama hali ka chiyaama ti naagi. Hali ka ti di naai chaŋ chiyaama. Di zuɣu chiyaama tɔbu ku yɛra ka bɛ nima naan zuŋ ma nyɛ yu di chɛ ti lala di yɛri ŋɔ a chaŋ yɛla ka yi gbaai viɛnyɛliŋga. Kpibiri ŋɔ na pumpɔŋɔ bee bee ti ku ʒiya ŋɔ bee saha biɛla ha. Ka o sansali Naawuni lala hali n-tum Naawuni tuma maa hali nti lebi ŋun nti leei ŋun deei ŋun chaŋ chiyaama. Masafura. Masafura ni nyɛ imaan shɛli Naawuni ni ti o pini timsili shɛli din ka yɛn teei tɔɣisi niriba, ka ti baŋ kaman karim maa, Kur'an maa karimbu maa, anfaani kara be di puuni. A bi yi ti ʒini n-ti daafanim ŋɔ sana m-bɔhindi biɛlabiɛla ka wumda, Naawuni zuɣu a ni kɔhi lu shɛli kpaŋ amaŋ ka a ʒiina. A ʒini ka kɔha ka niŋda. Dahin shɛli ka yi ni tooi teei karim zaɣ yini m-mi li. Sambani nim ka n zaŋ n yɛri ŋɔ n zaŋ musafura yɛtɔɣa niŋ ba waazu sokam gbaai Naawuni. M ma sa n daa ti n daa karim yi binshɛɣu zuɣu aduwa shɛli zuɣu ka di nyɛla Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni daa be o nyɛvili ni ka o mini sɔhibenim ʒiya ka bɛ ti guuna ti yɛli ni fɔŋ shɛli taala buɣim. Lala fɔŋ maa mi m ba maa o ʒi Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sani ban daa niŋ hijira n zaŋ kuna Madina maa o be nimaani ka bɛ kana ti yɛli ni fɔŋ maa zaa taai buɣim. Bɛ tiŋ maa mi bɛ daa na bi me yiya hɛmanim ka bɛ daa kpaŋkpaŋ be di puuni ni bɛ hɛmanim maa taai buɣim ni o yi si chaŋ o yi si kuli ka o yɛli ni ai ni ŋun hɛma ka di puuni. Ka bɛ yi fɔŋ maa n-ku nya ka a na hɛma ka di puuni. Waɣisi ni o ku chaŋ ni o hɛma ka di ni ka ʒiya lihiri Anabi ninni. Alayhi salam. Ni o lihi, n ʒimi lihiri Anabi ninni n-wumdi nyaɣisim Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Anabi ŋun ninni kɔŋko lihibu a ku lihiri a tiɣirimi. Kum mi mala ka a yuli a tiɣirimi. Anabi mi ka a ti garita ti bi yurimi ka zaŋ li lan kpe maa na ka di saandi bɔŋɔ bee ka lala. Anabi ka a ti gari kpe a ka a ti yɛn gari a ni baŋ ni o gariya. Ni anabi yi gari ka yi doli soli maa yi baŋ ni anabi gari kpe o nyom shɛli din be o ni maa kamshi shɛli din be o ni maa yi yɛn wumli kamshi maa ka di doli so ka be soli maa zuɣu. Ka o ʒiya deeri nyo ŋɔ kamshi ŋɔ maa nyaɣisim ŋɔ maa ni maa ka bɛ kana ti yo ŋɔ yɛn a niŋ dini maa ka di ni. Ni anabi maŋmaŋ sallallahu alaihi wasallam ti yɛla ni bɛ chɛma ka bɛ zaɣisi pa bɛ paani fɔŋ maa ni ka fɔŋ maa zaa shiri tapolili maa zaa shiri diya o dini maa kɔŋko m-bi di n-ʒɛya. Ka anabi bɔhi o, ka bɔ a niŋ ni wula ka a niŋ ni a mini Naawuni sunsuuni alikauli beni bee a mini Naawuni sunsuuni ka Naawuni ti ti a dariza ŋɔ maa? Ŋun a ma mi nyini daa yɛli li ka ti o. Anabi sallallahu alaihi wasallam daa yɛli ka ti o ka yin daa vo aduwa maa ti ti ni a vɔri aduwa ŋɔ balaayi kam yi ka Naawuni vuuli ka chɛ a. Ka n vɔri to din ka n dumba ka yɛri yɛn yɛn yili maa karini maa ka n vɔri biɛɣu kam zaa ha ka wula ka yɛn yili ti yɛn be di din taai buɣim ni ayi nimaani maa ka sokam sɔhibiri n dii deei ka sokam dii gbaagi a bɛ zaa daa wumya ka zaŋ n labi ka ŋun gbubili vɔra ka n tɔɣisi ya yɛtɔɣa ŋɔ kpe ŋɔ ka sabi adu'a maa ka ti daa lee pirinti li ka sokam daa nya n-nyɛ shɛli ka o zaŋ shɛli kuli o ni neei biɛɣu o bia puhi jiŋli na ka o teegi o bini sɔŋ na m-bo bihi ni bɛ vuhimi ka bɛ vɔro. To din nyɛ bɛ jiŋli ni m ma ninkura maa ti yɛwɛ ka pirinti ti ti gba zaa ha ka lee ka ti lee dola karinda ka a lee wuhiri ti ŋun ya a yɛn ku tooi pirinti tin ya shee n chaŋ ti ti Haji Mariam m bo izini o sani o yi ti ma soli ni m pirinti tin ya ka n naan pirinti tin ya amaa n ku tooi zaŋ ti dama ŋuni n ti ma man ku ʒimi ka o ti bala na n kana ti yɛli ma ni o nyɛ eh bɛ jiŋ ni paɣa ma oi m ma ka a yɛn na kana ti yɛli ma n yɛli ma wula ma Naawuni bini m-bala ka m bini Naawuni yɛtɔɣa m-bala so chaŋ ti zaŋ chaŋ ti pirinti ti ba ka bɛ pirinti Ka o chaŋ ti zaŋ ti ba ka bɛ pirinti li, ka o vɔri ba, o gba ni mi shɛli la ka o vɔri ba. To, di paai dahin shɛli asiba kaman ku ʒiya ka o ti kpɛna pirr niŋ salamu alaikum ka di nyɛla ŋuna ka o kahi kahi chinchina du chinchina maa niŋ o duna ni ka o gbaya zaa ku mahi bati ka o zaŋ zani na ka Aji Mariam ka n saɣi Aduwa lan tum tuma ka n zaŋ a na ti nya ka gbubi aduwa nu yiŋga ni. O mi nyɛla ŋun chimdi maha. Ni o ni chim maha maa naa maa yaa ka yɛn suui kpam maa n-zali na, kpam kpa tulli maa tahali maa ni. O yɛn suui zali maa na, o ni ku su di lɛbimi pili o. Din kuli lɛbi ka di kuli lɛbi pili ma ka bi nyu maa. To din bi nyu maa o aduwa lan tum tuma maa ka di kpuɣi kpam o gbaya maa kpam yɔra yɔra nya ni ku yɛra o ni yurila o gbaya maa mini kpam maa n duu maa ni. O daa ku zaŋli kpɛna n duu maa ni. Naan chɛ ka o be alijanda ni wum nyaɣisim gari lala. Naawuni niŋ bɛ Naawuni niŋ bɛ zaa ka tari lala. Ka m ma zaŋ kpɛna ti wuhi ma ka ti zaa sali Naawuni sali Naawuni ka di kpaŋ ka di lan kpaŋsi aduwa aduwa vɔbu. N tɛha n suhu ni daba ayi gba ti yaa lan chɛ so yaa ti ti yaa bi lan vɔri li. Ni yɛri ŋɔ yi shɛb vɔra mi o ti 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 yaa tamdi yaa ti yaa bi lan vɔri li. Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ. To m ma ni Naawuni ni pun niŋ o dariza shɛli tiŋgbani yaaŋa zuɣu m-bala pɔi ka o dii o dii nya imaan kara maa m-pahi n sali Naawuni hali ti yɛn kpe gbala ka sali Naawuni kpe gbala ni maa. Naawuni Naawuni zom ba nambɔɣu ka chɛ ti tayi paŋsi. Di zuɣu nolori nolori goli di paatina ka ti suhiri Naawuni tam kam zaa ni o chɛ ka nolori goli ka di ti ka di paatina ti paai nolori goli n-nyɛ alibarika shɛli din be nolori goli maa puuni. Dima naan chaɣ ti ti nya alibarika shɛli din be di puuni. Ni nolori goli ŋɔ di nyɛla binshɛɣu din timsa dabisa kara be di puuni. Dabisa maa zaa nyɛla alibarika alibarika dini. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala kana Rasul sallallahu alayhi wa sallam ni ti daanda Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya yubashiru ashabihi yaqulu kad ja'akum shahru Ramadan shahru mubarak ni o daa tiri o daba o sɔhibenim lahibali suŋ n-ti ba pupiɛlli lahibali kadama nolori goli di kabana nolori goli shɛli din nyɛ din mali alibarika ŋɔ maa din nyɛ din mali alibarika din nyɛ rahama di ŋɔ maa di kabana. N Duuma Naawuni ni o sabili n-zaŋ ti ti ŋɔ maa ka di nyɛla binshɛɣu, o sabili ka di nyɛ talahi zaŋ ti ti ŋɔ maa ni ti lom li, anfaani kara m-be di puuni. Ni o sabi ti ti yaa ni di puuni, fiihi tuftahu abwaabul janna, ni di o goli ŋɔ maa puuni ka aljanna dundoya zaa ka di yoora, ka bɛ lan kparita wa tuglaku fiihi abwaabul jahim, ka lan kpari jahannama gba zaa dundoya bo poi maa zaa ka bɛ kparili ka di chɛya ka yoora ti na diba nii ŋɔ zaa mi dundoya diba nii ŋɔ zaa m-bahi ti ka di kpɛriti na naan chaŋ di kpɛriti zaa ka so ti ma nim maa na m-bɔŋɔ ti ma shɛba gba beni afa ya di pun suhu bi daa dooya ti bi tooi teei bi yɛla ni yɛli man bi tooi teegi afa ya ŋun ni yɛliya m ma Fati nyee beni o be yiŋa n-nyɛ m ma Sooni nima ni m piriba m piriba wula ka ti ne n boli ma n piriba n piriba ashibiti tiɣi Naawuni Naawuni niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna ni bɛ zaa do yiŋ maa ka karini bɛ do yiŋ maa ka wumla waazu nima mali tumdi tuma Naawuni pali li tiba Naawuni pali zaɣ suŋ zaŋ tiba Naawuni niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna ni to di saha ka bɛ na ni ka bɛ yoogi ka bɛ kpari ka bɛ ka bɛ kpari dee ka bɛ yoogi ka bɛ kpari ka bɛ yoori alizanda ka kpari buɣim bee buɣim ni doya bee ka ka lo shɛyaatiinima di puuni ni ka bɔhi o ka bɔhi anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lala goli ŋɔ maa puuni o ni yɛli ni rahama be di puuni ka dabisi shɛli be di puuni yuŋ shɛli beni khayru min alfi shahr ni yuŋ shɛli be di puuni di daa aliheri gari ŋun zaŋ goya tuhili n-jɛm Naawuni ka bɔhi o ni ka daa goli lala dabisili maa kɔŋko n-ku nyɛ bee dabisa maa zaa ka o yɛli ni dabisili maa beni ka naan chɛ dabisa maa zaa alibarika bela di puuni dabisa maa zaa bahigu alibarika bela di puuni Naawuni niŋ ti di ka tali di zuɣu ni nolɔri goli di kan ya na yaa nyini Naawuni daba nolɔri goli kan ya na di nyɛ alibarika di alibarika ni yɛn gbum n-laɣim gbum yi zuɣu ka zahima sheerina yi zuɣu ka bɛ nyɛhiri yi zunubisi ka deeri yi daaduwa Naawuni pali ti daaduwa deebu ni lala nimaani maa nimaani maa dama Naawuni o yuunila yi daŋdaŋ Yi daŋdaŋ ban daŋda n-tumdi aliheri tuma, ban daŋda n-niŋdi wula m-paɣi n-daŋdi kom paɣibu, jiŋli tam ti ku yɛn paari ka o daŋdi kom paɣibu, ka o niŋ kaza kaza. Di adiini yɛltɔɣa n-kuli muɣisiri ŋɔ na, tam kam zaa adiini yɛltɔɣa n-kuli muɣisiri ŋɔ na. To Naawuni o mi di zaa. O nya di zaa ka wumda ti ni yɛri shɛli, ti ni bi yɛri shɛli zaa ha ka di be a suhu ni di zaa Naawuni o mi li mi. Zɔnduma naan chaŋ ti nyɛla ban yɛn tooi tum viɛnyɛliŋga, ban yɛn tooi nyɛ ban nyɛ daŋdaŋnim maa, ka ti daŋdi aliheri tuma, ka o daa jiŋlaani ka a ku yɛn le kom niŋ zaŋ zali niriba kpaŋmaŋmaŋa. Jiŋlaani ka a yɛn le kom zaŋ zali ka niri zaŋ paɣi kom kpaŋmaŋmaŋa, daŋdaŋ maa m-bala maa. A yi daa yili ka a be, a yi daa maa ka a yɛn niŋ viɛnyɛliŋga bindirigu, wula ka a yɛn niŋ o binshɛɣu o deei o nɛma zaŋ mali zali zaŋ larigi noli maa ka a ku kpaŋ maŋa ka di zaa ku nyɛ din ku nyɛ a ni kpaɣintira n-niŋdi shɛli m-mali zaana. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti teei paŋ ti. Di naan chaŋ ti nyɛla ban yɛn tooi zaŋ li tumdi ka di tumdi viɛnyɛliŋga. Din tɛha suhu ni, ti ni zali ti nolori maa yɛtɔɣa kpe ŋɔ, dama saha, ti saha maa bi galisi ka ti tuɣi ti pili ti Quran maa, insha Allah. Ti nya ti naami ka saha beni ka ti tuɣi, saha mi lan kani, insha Allah. Ti nya veesa paagi ka ti lan nyɛ ban yɛn tuɣi. Naawuni niŋmi ti katari. To bismillah. Tɛha suhu ni, afa mu je, afa mu ka ni piligi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Jiya suuni ti ayi maa ni piligi shɛli polo m-bala ni ka ti daa zani na ti nyɛ vuya n-daa pa n-nyɛ yuun la ni ka ti daa zani maa ni ka ti lahi yɛn tuɣi ŋɔ ti mi ni yɛn tuɣi maa yɛtɔɣa maa daa bi naai yɛtɔɣa maa din daa kpuɣi ni ti zaŋ paai nimaani di daa tum ti daa bahi naai nimaani zaa maa ti daa bi naai nimaani zaa zuɣu shɛli ti teei zaɣ kurili maa na biɛla ka naan zaŋ kana ti na n-tuɣi nimaani Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ zaɣ kurili maa daa nyɛla din yɛri wula Din yɛri n Duuma Naawuni nam ni o nama, o nama ni o rahima ni o nambɔɣu ti zuɣu, ka o yɛli yɛli yɛtɔɣa hal na ti paagi n-yɛli ni ŋuni nyɛ ŋun siɣisi sakom na zuɣusaa. Ŋun chɛ sakom maa siɣisiri na zuɣusaa, sagbaŋ yɛn kpuɣina nti naan ʒi sakom ŋɔ bahina ka ti nyura, ka kom maa shɛŋa nyɛ ko nyaɣisa ka shɛŋa bi nyaɣisa, ka o naan bɔhi ti, Bɔ n-chɛ ka ŋɔ nyaɣisa ka bɔ n-chɛ ka ŋɔ bi nyaɣisa? Di zaa maa ni yi baŋ ni ŋun naa maa beni. Bɔ n-chɛ ka ŋɔ nyɛ ɛɛh yɛlim ka ŋɔ pa yɛlim? To ka o yɛli yɛtɔɣa maa zaa na n-wuhi ti ni o chɛ ka sakom maa siɣiri maa na, ka o chɛ ka bimbila bindi tiŋgbani yaaŋa zuɣu ka ti nyari dira n-nyari binwala ka chɛ bindiri shɛŋa ti ni diri timaŋmaŋ ŋɔ, ka naan chɛ ka o naan woligi ti ti sokam zaa ha, balli kam zaa ha, kaman tiŋ yaa ka zali Laribawa tiŋ polo, Silimiin tinsi polo, ti Dagbaŋ polo, sokam malila o ni kul pa shɛli zuɣu ka dira. Tinim kpe ŋɔ ti kul pala saɣi tuliga, ɛhɛn, ka ba mi pa binwala, ka shɛba to sokam zaa ni o ni pa shɛli zuɣu. Di zaa maa Naawuni nam ni o rahima m-ba, ni o nam ni o rahima puuni shɛli m-bala maa. Ka o yini maa ni a ni kana ti paai ti n-yɛli ti N yini maa, n ku yɛn teeli mi biɛla, ma ti daa pun yɛli li, ka ti ku yɛn teeli biɛlifu, dinzuɣu ti ku tooi di n tuɣiri zaaha. Ka o yini maa ni n lan yɛri ti o ni nam sagbana shɛm, n-nam tiŋgbani shɛm, ka yuŋ ni wuntaŋ ni, ka di zaa mali di tuma, wuntaŋa ni goli, ka di zaa mali di tuma tumda, shɛlikam mali di tuma tumda. Di zaɣ yino yi kani, ti gba kani. Ka o niŋdi zaa fuulu ka bɛ tumdi tuma n-tiri ti jɛma ka bɛ jɛmda maa. Ka chɛ ka yihi soya, ka soya beni ka ti chana, ti chani soya maa zuɣu di zaa din tiri ti, ka ti chani soya maa zuɣu m-baŋ ni Kumaha soli m-bɔŋɔ, Ankara soli m-bɔŋɔ, Ye soli m-bɔŋɔ ka a mi li ka chana. Soya maa yi di kani, yaɣa wula ka ti di yɛn niŋ? Ti di ku yɛn ʒila luɣ yiŋga. A mi ti mi di yɛn ʒi luɣ yiŋga di yɛn ti bahi n-ti la wula? Di nyɛ ti maŋ zuɣu, di naan ku nani. Amaa di nyɛ Naawuni nam ni o rahima Akwai ka ti ʒi luɣ yiŋga maa ka yɛli kam zaa ka di tumda. Ka di zuɣu ŋun Naawuni nam di galisiya pam, ka o naan lan yɛri ti ni ka o chɛ ka zahim zimbihi shɛb ban be kom ni la ma ti ninsal taba m-bala, dama bɛ gba nyɛla bɛ gba damdi ni bee ka ti bi namdi taba dee mali to ninsal ti bi namdi taba ka o nam ba niŋ kom maa ni ka bɛ be kom maa puuni n-gba damda ka niŋ bɛ ni bɔri shɛlikam zaa ka gba dira ka nyura m-be kom maa ni. Ka o naan chɛ ka bɛ yihiri bɛ puli ni ka di yiri nyɛlinyɛli n-tiri na, n-yihiri binyɛr shɛŋa n-tiri ti na bɛ puli ni na, aluluɣu mini marijaannim zaa ka di yihiri bɛ puli ni n-tiri ti na, ni di kɔŋko di saɣi ti ti ni ti Naawuni yɛda, ka chɛ ti ni doli buɣ shɛŋa jɛmdi ŋɔ. Ti ni doli buɣ shɛŋa jɛmdi ŋɔ maa, di ku ku ti bukaata. Ti yɛn jɛm li mi hal nti kpi yoli, nti kpi n-leei buɣim bihi. Naawuni yim, Naawuni gum ti ka chɛ n-chɛ buɣim. Naawuni gum ti ka chɛ n-chɛ buɣim, buɣim soli. Buɣim soli maa din ŋɔ Naawuni kul gum ti ka chɛ n-chɛ li. Di nyɛla zaɣ biɛɣu zaa. Di mi ni, di mi ni yɛm pumpɔŋɔ shɛm maa, di bi viɛla. Shɛla ninsal ku niŋla, ku, ku, ku kpaŋla amaŋ ka a zaŋ amaŋ jɛlila Naawuni. A bi zaŋ amaŋ jɛli Naawuni, bɛn, bɛn birig a gari. Zuŋɔ sokam zaa ha di kul lan miigi. Ti kpam ya kaza, ti kpam ya kaza, ti kpam ya kaza, ka ti nya ka o kpaŋ ti bala na zuɣukpuni, zuɣukpuni ka o zaŋ paana, zaŋ zuɣukpuni ŋɔ paana nti bahiri o, zaŋ zuɣukpuni paana ka kpibu ti kana. Ee, Naawuni zom ti nambɔɣu. Zuɣukpuni paana, bɛ pini zabiri zaa bahi ka zaŋ paana, zuɣu kpibu mi kana, shiriku mi niŋya, wula ka a ni chaŋ ti yɛli Naawuni? Naawuni zom ti nambɔɣu. Dinzuɣu Naawuni chɛ ka ti kuli nyɛla ban yɛn doli Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ ka zaŋ ti maŋ jɛl o tam kam zaa ha. Tam kam zaa ti yɛn zaŋla ti maŋ jɛlo ti bi yɛn birigi ti bi yɛn zɔri kpibu ka chani ka birigira ma ti ŋɔ maa zaa maa kpibu ka ti zɔri ka birigira maa kpibu doro n tooi to a ka a bi mi ni kpibu n bɔŋɔ ka mali chana balee maa ti ni zaamani shɛli ŋɔ doro maa lan kani doro bi lan gbaari gba kpibu maa ku kana di naami maa ku kana di dii ŋmaligirimi di dii lebigirimi tuma ka di tumdi maa ka nyin zaŋ kpa a zaŋ kpa n-ti nyɛla a birigiya a kana a birigiya a mi kpiya wula ka a yɛli Naawuni di zuɣu ka Naawuni yɛli yɛltɔɣa maa hali ti naan yɛli nti yɛri ŋun nam nti yɛri nti yɛri nti yɛri ŋun ni so ŋun nyɛ ŋun nam ni ŋun bi nam bini tooi niŋ yim ni bini nam binshɛɣu ka yi niŋ kpali ka di lee nyɛ daadam di zuɣu Duuma di zuɣu ti ni niŋdi shiriku shɛŋa maa ni Naawuni maa ti yi bi chɛli di bi viɛli ti zuɣu ka ti shɛba zaŋdi saŋmarisi n-lɛbi Naawuni nima, shɛba zaŋ kuɣa, shɛba zaŋ boonima ka ti zaŋ ba leei Naawuna. Ti bi chɛ li ti ni niŋ halaka ka jɛmla Naawuni so ŋun nyɛ ŋun nam ti ka nam lala binyɛra maa zaa maa. Ti bi chɛ li ka jɛm o ti ni niŋ halaka. Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. O yɛtɔɣa maa zaa, o ni yɛli ti naa zaa ka o yɛli ti wula? Afala tazakkarun? Dimbɔŋɔ, ay afala tatazakkaruna fata'rifuna khata. Ma antum fihi min ibadati ghayri Allah. Wayo, Naawuni zom ti nambɔɣu. Din ŋɔ ti bi tɛhira ka baŋ kaman ka baŋ ti ti niŋ ti ti ni tum pihigi shɛŋa ŋɔ maa ti tum pihigi ŋɔ maa ti baŋ li. Eh, ti tum pihigi shɛli ti nya ti ni zaŋ a Naawuni jɛma ka ti ma jɛmdi binyɛr shɛŋa ti bi baŋ li. To di zuɣu lala yɛtɔɣa ŋɔ ka o tɔɣisi tɔɣisi na ka yi ni zaɣ biɛɣu zaa m-bala. Galima be di puuni, zaɣ biɛɣu be di puuni, ti yi bi niŋ tuuba ka labi n-Duuma Naawuni sanna, ti nyɛla ban yɛn kɔhi lu biɛɣu ni. Naawuni gum ti ni kɔhi lu. To bismillah. Wa in ta'uddu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To di saha ka o bi zani maa ni ka naan yɛli ti, Wa in ta'uddu bɛ ni'matallahi la tuhsuha. Ay in ta'uddu ni'mallahi Yi Duuma Naawuni ni'ima yaa, yi ku tooi niŋ o la, yi ku tooi di galisim. Yi Duuma Naawuni ni'ima ni galisi galisiri shɛli yi zuɣu maa yaa, yi ku tooi paɣ o gba, yi ku tooi paɣ o, yi mali paɣirila buɣili maa gba, yi ku tooi paɣ o, yi ku tooi paɣ Naawuni n-naagi, kaman o ku yɛn ʒiya n-guhi n-yɛli ya, Ni ku paɣ ma o ni ku niŋ ya aliheri shɛlikam zaa, tuŋ a nyɛ bibil bɛ ni ku dɔɣi bahi na tam shɛli bɛ ni niŋ o ni zaŋ a niŋ ka a ti deei bia nti yina tam shɛli la zaa nti mali hal ti zooi maa, a ku pilim paɣibu m-paɣ o hal o ni niŋ a nɛma shɛli zaa. Ti ni tooi paɣ li? La tuhisuha. Ti ku tooi paɣ li. Ti ku tooi la tutiku shukuraha. Ti ku tooi paɣ ŋun Naawuni. Ɛhɛn, amaa ti ti ku tum tum paɣ o, di ku tooi paagi din tu ni ti paɣ o shɛm. To di zuɣu ti di lan zaŋ o jɛma n chaŋ ti mali jɛmla kuɣa, m mali jɛmla ʒiri, m mali jɛmla din ka zuɣu ni naba. Naawuni sɔŋ ti nambɔɣu. To ti chana. Inna Allaha laghafurur rahim. To o dee o yurilim maa shɛli ka o na kuli maan pahiri ti maa ni ŋun Naawuni yaa o nyɛla Gafuru Rahim, Chɛmpaŋ naa n-nyɛ o. Chɛmpaŋ naa n-nyɛ o, nambozobo naa n-nyɛ o. A ku sarigi n-kpe Naawuni taali ni, ka wum bɛ ni yɛli ni ŋɔ bi viɛla, ŋɔ bi viɛla, ka a lan lab a nyaaŋa na. A lab a nyaaŋa ti bo gaafara yaa, o nyɛla ŋun yɛn chɛ m-paŋ a kabsikabsi a zunim maa zaa. N-kabsikabsi li ti a, ka a lan leei a leei zaŋ maŋli. Ka zuɣu ti labimina nyaaŋa ti paɣi Naawuni pam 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 pam, ti paɣimi pam, ti ku tooi paɣ o di zaa, amaa ti paɣimi kpiɔŋ tatariga, ka baŋ ni o nyɛla chɛmpaŋ naa, ka bɔri gaafara ŋun naa maa sani, ka o chɛli paŋ ti, a ku kpe taali ni ka bo gaafara, insha Allah, o yɛn bo, o yɛn chɛ m-paŋ ka a lee mi ni a bo gaafara, a bi lan lambi tum li. Amaa di niŋ, di kpɛri, di ni bɔri gaafara ka lan ʒiya, ka na ku tɛhi na ya chaŋ yaa niŋ ka lan labi tum din ŋuna di bi tu kamata a yi bela halli puuni, to o mi binshɛɣu din be a suhu ni, a ku gbaai lahibali. Amaa ku nyɛla kaman di bɛn gbaai ka a bo gaafara. Alhamdulillah, o pun cheri zaa paŋa, amaa Naawuni be suŋ a sani nyili di sani yina ka a nyeli ka so yɛn saɣim ka o lebigi li ka yɛli a a daa bo gaafara man chɛ m-pa m bɔri ni a nyeli a yi bi nyeli a yi naafanim daa ŋma ʒiri. Allahu Akbar. Ka ti chɛba Naawuni zaŋ ti niŋ bɔŋɔ. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allahu akbar. Naawuni bi zani kana ku yɛriti ni ŋun Naawuni ay ya'lamu ma tukhfunahu wa ma tuzhirunahu. In Naawuni yaa wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Naawuni o mi yi ni yihiri shɛli polo ni ni yi ni sɔɣi shɛli o mila di zaa. Shɛli gba o na bi nama o na bi nama amaa o mi ni o ti yɛn nama mi. Ti ban ʒi kpe zaaha n-wumdi waazu ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ. O ni daa na bi nam ti yaba Adam, o ni daa na bi nam ti yaba Adam, ka o pun mi, ŋun pun mi ni ti yaba Adam taŋkpaɣu ka o yɛn zaŋ nam o. A nyɛla bo ka yihi o kɔbili zaŋ nam ti paɣ Awa. Ka bɛ dɔɣi dɔɣi hali nti dɔɣi ti ban ʒi kpe zaaha. Naawuni o mi li mi. O mi li mi ka ʒiya maa. Ban kpi maa ka o mi, ban na bi kpi ka be, ka beni ka o mi. Ti gba ni na yɛn dɔɣi shɛba, ti gba ni dɔɣi shɛba, ti gba ni yɛn dɔɣi shɛba zaa, di zaa, bɛ zaa Naawuni mi li mi ka ʒiya maa. Di zuɣu binshɛɣu m-bi sɔɣ o mi ti ban ʒi kpe ŋɔ zaa ha, ti suhuri ni din beni. Ŋun ʒiya ni Naawuni nam ya, ni Naawuni zuɣu ya, o mimi. Ŋun ʒiya yaa, zaɣ din chani ka n gba chani ya, o mimi. Ŋun ya chaɣ ya kpɛri ti gumna ti niŋ wula kaza kaza, o mimi. A suhu maa ni ku be shɛlikam zaa Naawuni mi li mi. Zuɣu Naa chaɣ ti suhu nyɛla din ku be kasi n-zaŋ ti Kur'aani maa, ti wum ka di tumdi tuma kaman ti ya paɣanim mini ti ma niŋ ŋɔ maa bɛn zaŋ Kur'aani maa tum tuma ka Naawuni ti yɛn bahindi ba m-bahindi ba ni nyaɣisim shɛli ŋɔ maa. Nyɛla nyɛla ti ni kali ninvuɣ shɛba la ka Naawuni bahindi ba ni nyaɣisim. Naa chaɣ ti gba zaa ti yɛn bahindi m-bahindi lala nyaɣisim maa. Naa chaɣ ti zaŋ tum tuma ka ti bahindi di puuni. Di zuɣu ni yi sɔri binshɛɣu o mi li mi, yi ni yiri shɛli polo ni o mi li mi. O san yonya, a nyɛla bɔ? Mhm, ti chama. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. No sanyo yɛrɛ sanyo biɛɣuni chiyama ka le ka ti lan yɛrɛ walazina yad'una min dunillah, ninvuɣu shɛba ban su ban booni la so ka di pa Naawuni maa, ban suhuri shɛba ka di pa Naawuni, bin suhuri binshɛɣu ban nyɛ banima buɣa bin jɛmda, walazina ya'budunahum min dunillahi awsan asnam, bin jɛmdi ban jɛmdi buɣa ka chɛn duma Naawuni la, n jɛmdi buɣa yaa o bɔri binshɛɣu buɣa maa ka o yɛra. O ni bɔri binshɛɣu, bɛ ni bɔri binshɛɣu gba dini ka bani ka ban zaŋli kpara Lata wal Uzza bee wa Manata salisata al ukhra, buɣa maa, buɣa maa yuya m-bala ka ti yɛli ni baɣa Dagbaŋ mi booni mi ni baɣa yoli bee ni wun noli bee wala noli wuni ni tilo ni jɛhi ni din kam kpalim kpalim ka bɛ naan chilim chilim gba ti zaŋ di zaa kana yaa m puŋɔ di zaa ha a Quran ni yɛri yɛltɔɣa maa ka ti yɛri ka ka bɛ mali yɛri ti ka ti wum maa ka ti shɛba lan chilim chilim li ka bɛ lan chilim chilim zaŋ niŋ nintuhi ni bansi n ti niriba ka shɛba zaŋ niŋ guruma ti ka so Naawuni Naawuni ka zaŋ o so di zuɣu din ka Naawuni yɛri ti ŋɔ maa Naawuni ka zaŋ piri a nuu ka zaŋ ka zaŋ niŋ a baŋ a nuchee ni maka maka Naawuni m-bala di zuɣu ti ni jɛmdi binshɛŋa maa Ti ni jɛmdi binshɛɣu maa bɛ ku toogi lala binshɛŋa ti ni jɛmdi ŋɔ yaa bɛ ku tooi nam binshɛɣu. So n-nam ba maa bee ka lala? Bɛ ku tooi nam binshɛɣu. Bɛ namda puuni ka bɛ yina. Ninsalinima zaŋ bɛ nuhi niŋ wula n-nam ba n-ŋmɛŋmɛ ba zali. Ka wula ka ti yɛn jɛmdi ba ka chɛ n-chɛ Naawuni? Bɛ nyɛla amwaatun bee o? Amwaatun ghayru ahyaa. Bɛ nyɛla ban kpi, bɛ pala ban ne. Tamkam yaa tilka al-asnam amwaatun, ni lala buɣa maa, lala buɣa maa bɛ bi ne, kpiimba n-nyɛ ba, bɛ bi ne, bɛ ka nyɛvili, la arwaahu fiiha, bɛ nyɛvili ka bɛ sani, la tasma'u wa la tubsiru. Li'annaha jamaadaat la hayata fiiha, ni bɛ bi wumda, bɛ bi nyara, bindiɣila ka Naawuni nam li. Naawuni nam ba la bindiɣila, bindiɣila bee ka kuɣa ni taŋkpaɣu bindiɣila ka o nam. Amaa ka bɛ mali bukaatanima ka gba tuni bɛ tuma ni nyɛ shɛli ka ti naan kpuɣi ba zaŋ ban gba jɛmla Naawuni ka ʒiya maa ka ti naan kpuɣi ba zaŋ ya ni di ni bini ŋɔ di so biɛɣu n-chana bɛ sani niŋ bɛ niriba halaka. Ka na bɔni ka ka ti jɛmdi ba, wa antum afdalu minha, ka ti ni nyɛ ban niŋ ban gari ba, ti mali ti tibigi gari ba, Naawuni tibigi ti gari ba, bee wala, dama naan chaŋ ti mali nyɛvili n-damda n-niŋdi wula n-dɔɣira, ka amaa taŋkpaɣu bimbo bɛ ka bindiɣila n-nyɛli ka di ʒɛya, ka Naawuni lee niŋ ba ka bɛ ʒɛya maa ka gba mali bɛ ni be hali shɛli ni. Bɛ bi fiiliri kaman yo, wama yash'uruna bɛ. Wama yash'uruna wama yash'uruna ayyana yub'athun. Allahu akbar. Ay ma tash'uru hadhihi al-asnam mata yub'athu abiduha abiduha. Ni bɛ bi fiiliri binshɛɣu zaŋ kpa bɔ saha ka bɛ yɛn yiɣisi ti chiyaama dali chiyaama yiɣisibu bɔ saha ka ti yɛn Chiyaama yɛn yiɣisi. Ban bi fiili lala yɛltɔɣa, amaa ti ni ʒiya maa ti ni fiili lala yɛltɔɣa. Ti mi kaman chiyaama din yiɣisi bee ka lala. Ti ku mi ni din yiɣisi, amaa bɛ ni kpiri shɛm maa ti baŋ ni din yiɣisi. Din ka kpibu ŋɔ kana ti be ti gbiri shɛli din be ŋɔ. Chiyaama yiɣisibu daalaama m-be ti ŋɔ maa. Yiɣisibu daalaama n-kanna ŋɔ maa, nyam ti yuun la kpibu maa ni daa be ti shɛm, yuun ŋɔ ti bi lan yɛra. Ŋun ku doni gbibiɛɣu ti yɛn ni o bi yiɣisi. Ŋun ku doni gbibiɛɣu ti yɛn ni a mi o sa ku ʒe diri fiila zuŋɔ ŋun doya la, bala ka o kuni maa. Biɛɣu ni ka ninvuɣ gari ninvuɣ kɔbigi kpi. Dini m-bala balaayi ni siɣina di na gba afa muli ka di na so ka ti saɣi ka ti saɣi aduwa maa ti ku lee pili ʒii afa ka chaɣ ti saɣi ti vo aduwa maa ka naan pili ʒii maa Naawuni niŋ Naawuni niŋ tiri teebu ka tara din siɣina maa ti ni ku yiɣisi na hali ni zuɣu ti na wum lala ti ti na wum li ka daha yini ka ninvuɣ tusa ayi kpi ka ninvuɣ tuhili kpi ninvuɣ tuhi ala ka bi kpi ti na ti na wum li ka ti nimbihi nya bee ti bi nya ti nyaya Ka bɛ va ba ti niŋla wula? Ka bɛ va ba ti labiri la nti labi nti nyo shɛba buɣim maa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dunia ŋɔ ni bala ka bɛ na nyɔri buɣim maa, ka chiyaama din ŋɔ. Bɛ kɔŋ ba sɔŋbu, di bi yɛn gbahi ba, bɛ je bɛ zɔri kpibu. Naawuni gum ti ka zo ti nambɔɣu. Di zuɣu ti ni mi mi ti mi ni chiyaama din yiɣisi ka bo zuɣu ka ti zaŋ ka ti zaŋ ban ka ban ka bin bin diɣila ŋɔ ban bi fiili ni chiyaama beni ban ku nyɛla bin diɣila ʒɛya naɣ naɣ ti yɛn tingbani yaa ka tankpaɣu yaa ka tummi ŋɔ tummi ŋɔ ka o tooi tum tum o mi mi Naawuni sunsuuni ya ti ni bi mi o mi Naawuni ti bi mi kadama afa so daa kpiya afa so ŋɔ afa ŋɔ ni kpi ŋɔ ka bi zabiri o bihi ti zabiri fali zuɣu bi zabirila fali ŋɔ zuɣu ka di ti miigi n ŋma daŋ zaa ka bi ʒiya ka nya afa ŋɔ mi yili ŋɔ zuɣu bi zabiri yili ŋɔ zuɣu ka yili maa yili maa tankpaɣu dikpuni maa dikpuni bi ku ʒiya tuku din ku dam ziɣiziɣiziɣi tankpaɣu yɛn tum tuma maa ka taŋ din ku dam ziɣiziɣiziɣi ka tankpa kuɣu bihi ka di birigi lu tingbani na n yi yili maa gooni maa n lu tingbani na ka tɔɣisi ba yɛltɔɣa ka naan chaɣiri yɛli ba yɛltɔɣa din daa maai ba yɛli ba bɔzuɣu ka yi zabira bɔzuɣu ka yi zabira man tankpa shɛli din lu ŋɔ na tiŋ yaa kaza tiŋ yaa kaza naa o tankpaɣu n nyɛ ma o nimdi n beni ka n ʒiya bɛ ni suɣi o tingbani ni bɛ ni suɣi o tingbani ni ka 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 bi kɔriti tankpaɣu maa n mɛri ya n kɔri tankpaɣu maa n mɛri ya ka bi kɔri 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 haala ti mɛ yili ŋɔ zaŋ zali ka yi ti zabi di zuɣu yɛltɔɣa kara n bɛ nimaani di zuɣu naa yi ti bɔri o chɛmi ka bi tum tuma naa mi ti bɔra bindiɣila n nyɛ ba ka bi doya ka ka ti yɛn zaŋ ba jɛmda ka chɛ Naawuni to ti bahi Naawuni maa ti tandi إلهكم إله واحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر ibi sama ŋun sama ma ilahukum ilahun wahid ŋun nyɛ ŋun tu kamata ni gaŋ naa ŋɔ maa ŋun nyɛ ŋun tu kamata ni yi jɛmo ni gaŋ naa ŋɔ maa la sharika lahu o ka nyinta o ka kpee o ka kpee o ka nyinta ka bɔzigi zaŋ nyinta pahi o zuɣu to niŋmiya tuuba ti niŋ tuuba n labi ti nyaanga na n ti gbaai Naawuni ka che ka che lala kpɛbu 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 maa zaa pumpɔŋɔ shiriku maa di yɛmiya pam di kuli yɛmmi ka so bi lan zabi di zuɣu gba zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu n tiɛha so ni ti ni zaŋ Naawuni yu gahindili ŋɔ shee ŋɔ ka sa tuɣili ti nyɛvuya sa paai sa tuɣili Naawuni zom ti nambɔɣu naan chɛ ka ti nyɛla ban yɛn yɛli ka di tum tuma amaa ti puhiya pam Ti puhiya pam ti puhiri pam ka paɣira ninvuɣu shɛba ban sɔŋda ban sɔŋda karinzɔŋ maa ka ka shɛba tooi sɔŋdi bi liɣiri ka FM maa tooi yɛra ka TV yirina ka niriba wumdi maa yɛlimaŋli ban niŋ tuuba yuuni maa zaŋ kana zuŋɔ ti ku tooi kali ba. La bɛ mi niŋ tuuba ŋɔ maa, yaɣa bi wumdi yɛltɔɣa maa ka zaa yɛn kana kpe ti ʒini bee ka lala. FM zuɣu, bimbo zuɣu, ŋun kuli kooli na hali Accra, Kumasi, ya polo, hali Nigeria. Bɛ kooliri na, ti wumla yaa kaza, yɛltɔɣa yaa kaza ka ti bɔri ni ti niŋ tuuba. M mi n-tum li, yɛn bɔra ga, m bɔra ni niŋ tuuba Naawuni sani. Bɛ ti ku tooi lan kali li. Di zuɣu n Duuma Naawuni, o deei n-ti mi gba zaa tuuba, ka ti zaaha, ti zaa tuuba deegi. Ban sɔŋdi maa, Naawuni sɔŋm bɛ gba zaaha. To n tɛha suhu ni ti ku yɛn ti ku yɛn puhila ti ku yɛn yɛlila yɛltɔɣa ti ku yɛn kalila yuya maa ma ti ni pun kuli niŋdi li shɛm m-bala maa saha maa ni lan kani maa ka ti lee niŋ adua ti bɔri adua pam ka ti niŋ adua ti ku yɛn kalila yɛltɔɣa yɛltɔɣa bilifu ŋɔ m ma Amina Kunyavila Zimlana m-be Mayama m-be Idi paɣa ka naan che m ma Mayama Haji m ma Haji Mayama Haji Mayama Fayama Ti ma ti ma m-bala. Ti mini o ku bala kpe ŋɔ ka o ti kpe. O be o be yiŋ maa zaa ka o nini zaa bela kpe ŋɔ ni zuŋ Naawuni niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna ni. To, ka a naan kana ti naan lan ti Haji Haji Ashitu m-bala, m ba di kuri yaayɛli. Ka naan che Muzamilu ni o ma bihi. O ma o o bihi maa, o o ni da binyɛr shɛŋa zali ni zaŋ ti ti maa, o ma o bihi maa gba zaa ha, bɛ gba dala bɛ dini na. Afa Muzamilu. Bee Alhaji Muzammil, Alhaji Muzammil, bɛ gba da bɛ gba zaŋ bɛ dina m-pahi na. A ni ŋɔ ka zaɣ bɔbili ka o nyari maa. Din nyɛ Aji Sowa dini ŋɔ maa, m ma m ma dini ŋɔ maa, m ma m ma n-daa m ma n-daa wula Aji Sana ti bo m ba Sophie ma. M ma n-daa bo wa ala wa siri ka o daa piligi maa bee amaa zuŋɔ ala ka Aji Sowa tira. Di pa 2 million na 1 million. Ka di nyɛla bakɔi kam ka o niŋdi li. Ka Sakina deei niŋda. Ka o niŋda ka ka bi dihiri karim bihi. Naawuni zom ti nambɔɣu. N ka ti ku bo zaɣ viɛla ti ti maŋa. Tiŋ kam zaa ti bi teeri bi yɛla. Ti teera Naawuni zom ti nambɔɣu. Ni Aji Abibata Aji Abibata Baraka Baraka Achi Bafai Aji Barkisu Aji Kusumi bɛ zaaha daaduwa beni m ma maya ma Afa Rukaya Afa Rukaya Afa Bachi paɣa Aji Aji Ayibla Aji Ayibla ma ma man pila man pila ti zo paɣa Aji Ayibla ka ti Aji Ayibla man pila paɣa o ti zo bili paɣa Gbalo Afa Taiba Afa Maami ban wuhiri karim gbalo maa karim gbalo gbalo karim paɣaba maa bi bi tahi bi kun zoona bi tahi bi kun zoona Aji Gaida boli bi zaa wato fɔŋ fɔŋ shɛŋa ban ku tin yooi yooi karima zaaha bi zaa nyɛla ban ban di ban ti bi kun zoo Aji Aji Yaya Soopi Aji Sakina maayi maayi bikun eh maayi eh binkuma binkuma yɛli maayi binkuma yɛli Haji bi eh Haji Biba Haji Habiba Waris Haji Habiba Waris Haji Haji Sumi Haji Sumi kana che a fayir pun boli de waɣiri maa bawumiya Allahu akbar. Eh o boli mi o ma o ku nyɛ ma luɣuli kam zaa shee o gbani tingbani ni ka vi yɛn kuma o ma o ma tɔɣa ma maa daa baŋ lala ka oi ashe o ma yuli booni Mariam di zuɣu kuli lahi nyɛ ba gbaala tingbani ni a ni yɛn ti o ma jilima shɛm na a chɛ ka o diri daa faani eh na zuɣu Rukaya gunda bee gunda savuligu yaa nuuna ma Adamu o bihi ban be Ankara bi tali na Haji Barkisu Saba Naa niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbana ni ka mali bɛ yɛlimuɣisira zaa. Haji Sala Taɣinamo ni eh Haji Ramatu n piriba Haji n piriba n piriba Ramatu n piriba Ramatu Zaamiɣu n piriba Ramatu Zaamiɣu to n tɛha so ti ni tooi boli shɛli n bala saha maa gba ti bɔri ti niŋ adu'a Naawuni pali ni ti ti ka chɛ ma ti mi ni eh ba Alhassan Idrisu ŋuna adu'a bakɔi kam adu'a maa di kanimi na o mini o paɣa ni o bihi zaaha adu'a maa di kanimi tiŋ kam zaa adu'a maa di kanimi zuɣu Aʒimaariya Naawuni yuŋ sanyo viɛlli ka mali yɛla maa tiba n ba n ba yiɣisi Lagos bɛ zaaha daa du'a di beni Naawuni zom bɛ zaa niŋ bɔŋɔ Aʒimaa mi Sɔgɔŋ Sɔgɔŋ o gba zaaha o chaŋ chiyaama bee o O ma o ma nim chaŋ o ma nim chaŋ O chiyaama zaŋ addu'a tina ni. Ɛhɛn o chaŋ o ma n-chaŋ chiyaama o ma nim chaŋ chiyaama ka n yɛra n zaŋ gabi maa o ma nim chaŋ chiyaama tam kam zuɣu bɔri adua o suhuri adua tiri ba mi Naawuni pali adua maa tiba talima yaa sɔgɔŋ talima daa paana ban nim nyɛ eh, daŋdaŋ nim maa ban daŋ yibu ka goli na bi zahim gba goli piligu maa ni zaa ka ban pun daŋ Naawuni tuma tumbu zuɣu bi ni ka shɛba ŋɔ zaa Naawuni tuma goli piligu maa ka bi zaa daŋ Naawuni tuma tumbu zuɣu Naawuni niŋ ti katara bismillah ti niŋmi adua niŋ adua maa ti ti بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام saɣaya pam pam ومن سيء الأسقام اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية وارزقنا الزهادة في دار الفانية وارفع منازلنا في جنة عالية يا الله اللهم رب هذه دعوة الصادقة الحق وكلمة التقوى أحينا عليها وأمتنا عليها وابعثنا عليها واجعلنا من خيار أهلها أحياء وأمواتا اللهم أعز الدين وانصر ملوك المسلمين واكتب السلامة والعافية علينا ومن الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفض ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى درجة الجنة جنة الخلد اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا ونعوذ بك من شر ما صنعت نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو أماتك ناسينا بيدك ماد فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وخلاء أحزاننا وذهاب همنا وهمومنا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة منا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على نبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين شهر رمضان شهر رمضان نفيعا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم شهر رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم.